Eyi, ipain yoba lithemba ke. Ufonela noba usetown noba uphi kufuna ukwazi uphi. Nantsi ingxaki. Bizwa Hey, wena kuqala. kaloku nam apha um ndikhe ndafumana icall um ndisetown ndihamba no-M K um sihamba ngenye iveni eqhutywa nge-M K. Uhamba nelinye igela. Ndifumane icall esuka kuspeech, uthi uspeech webondini Uthini ufike uSpeech? umlungu apha ekasi, uyabona. Um qha ke ngoku lo mlungu lona um ufikelele ufikele kwikomiti yalapho. Qha ke ngoku kudingeka umntu ozokwazi utolika. Ndithi ke mna hayibo. Kuzawude kulindwa Like wena. ispeech. Ebantwini abangaka abalapho theni bakekho umntu ozokwazi utolika. Athi uspeech abazithembanga abantu abalapho. Like- Awukuzi. Ndithi mna ndisetawuni. Yho. Athi uspeech ino siza kulinda ubuye nalo mlungu uthi akangxamanga no. Siza kulinda uba Hayi, ude ubuye ndiyaqala etown uva. uzotolika. Le. Yho. Ndithi MK. Khopase le van ke siphindele phaa ekasi. Hayi kunzima. Uthi u-MK asikayigqibi le nto besiyenza, ndithi MK asiphindele ekasi. Hayi, Mfondini. leliphi elo Yingxaki kasi? lipha. Yho. Caba kolindwa mna ndisetawuni uba kulindele nje uba kutolikwe. Eyi, uSpijo caba walinda uSpijo wabona, Hayi bo, mbona uSpijo. ndifowunela uSpijo. Uthi hayi mna ndiyamtolikela ngokwam lo mlungu. Nditolika Spijo zakubamba phakathi. Hayi, Spijo nyhani, esimaziyo ndathi ke lowo. nguSpijo. Ndafika nyhani ukufika kwam uSpijo inguye otolikayo. Ndaqomba ayi Yes, mandike sir. ndime ngoziveza khe ndimapha ngemva. Kucwele ngabantu kumanyeni. Kula nja yawo. Qha ke ndeva kukhuzwa kakhulu. uSpijo. Kulapho uSpijo apho ucaba Uyokwathini? wabona uba akasathethi le nto ithethwa ngulo mlungu ngoku. Yena uthethe yakhe. Kahle kahle uzakhele zakhe ii-sentences yena. USpijo. Seyixube nobutsotsi la yenzayo into. Hayi lo Yethu abantu xa isithi uSpijo laa mlungu egqibothetha. Wathi uSpijo kuthiwe qho ngenyanga ke niziqolele ezo 500 nizisa apha kum. Hey, ndeva Ah, bendiqondile, bendiqondile. Hayi bo, USpijo. uSpijo uthini na ngoku? Uthelwa nange-500 abezobona ziqokolelwa qho ngenyanga ziziswe kuye. USpijo wenza ibhizinisi. Hayi, ndabona egqothwa kweso stage eso Spijo sesithiwa hayi makehle makehle makehle. Wathi uba ngazama uzithethela kuthiwa hayi makehle. Cawa kudala bapara. Uthi uthini uSpijo? Hey, uma laa nto le yathi so ukuyivala nje uthi umlungu qho ngenyanga ezo 500 zibethwa apha kum. Exactly. Hey, uSpijo Ivala nto. ufuna Hayi, ubetha. hayi, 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 idila ngomnotho kaloku. Hayi, Hey, Ufuna ubethisa ubethisa ikomini. abahlali 500 uSpijo ngenyanga nenyanga uthi ibethwe phaa kuye. Umlungu kangathethe kwaloo nto. Hey. Hayi ndoda le ayilunganga le nto. Hey, nawe Wathi man. ukuze kulunge, Rent, man. kwafika mna. Nawe man, wafikelani pha? Uyabona ngole ndoda ngo. Umhlawumbe uyavusa itavern evutha bhe. Mhlawumbe